Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yoo, n baadiŋolu, kunuŋ ŋa ɲininkaaroo doo ke meŋ be dindiŋ sutura la, wo le komi ka feŋolu landi i ɲaato niŋ moo be saloo la. Yoo, wo kamma la bii, n lafita wo kuwo le taa la puru ka kiitiyo doolu koyindi. Foloo foloo, muŋ ne mu sutura ti? Niŋ i ye a moyi sutura, wo le mu moo ye feŋo landi a ɲaato, niŋ a be saloo la, feŋo miŋ ye a loŋ ko a cikata domandiŋ, a ye loo a la sujudoo dinkiraa to, a kana jamfa a la baake. Wo le mu sutura ɲiŋ ti saloo ɲiŋ kono. Yoo, a kiitiyo mu meŋ ti, wo le mu kanu kuwo le mu a ti, moo ye a ke, bari a maŋ ke farloo ti lonnaa jamaalu la kumakaŋo to, kaatu i ko Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a salita waati doolu la le, meŋ ye a loŋ ko feŋ maŋ tara laariŋ a ɲaato. Yoo, saayiŋ, ɲininkaaroo faŋo keta meŋ ti, wo le mu niŋ a tara moo maŋ sutura ke, niŋ moo le tambi la a ɲaato, i ɲanta space, wo le mu i ɲanta dinkiraa bula la ɲaadii le, meŋ ye a loŋ ko i si tambi noo jee? Wo lonnaalu ye ɲoŋ waali jee, doolu ye a je ko mitar, meŋ sutiyaata mitar 1 aniŋ talaŋ teemoo la, doolu ye a je ko a la sujudoo dinkiraa ɲiŋ to, i maŋ ɲaŋ na tambi la wo dulaa to. Doolu fanaŋ ye a je komi moolu ka a fo meŋ ye tamboo i la aadoo to, wo le mu niŋ moo tambita, i ka a fo a kana tambi ɲaato. Bari niŋ a tambita dulaa to meŋ ye a loŋ ko i te a fo noo la a kana tambi ɲaato, wo maŋ tara jee. Yoo, wo to wo kamma la, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a bambanta wo le mu ko a maariyo ka sujudi daameŋ, i maŋ ɲaŋ na tambi la wo to. Bari niŋ i tambita wo ɲaato domandiŋ, i maariyo si tambi noo le. Kaatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala a ye a yitandi ko, kumakaŋo meŋ bambanta wo le mu ko, a maariyo a be a faŋo loo la daameŋ, wo niŋ a siŋo teema be looriŋ daameŋ, i maŋ ɲaŋ na ka tambi wo le to, kaatu a suulata wo dinkiraa la a la saloo kono. Bari wo ye banta la, a maŋ suula wo la. Saayiŋ a maŋ suula wo ye banta la ɲaameŋ, ka a fo ko a be moo stop la, moo kana tambi wo to, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Yoo, i ka doolu je misiroolu kono, i si a je niŋ moo be saloo la, hani a tara mita 5 walla 20 mita, i si a je ko niŋ n tambita, n kanta tambi a ɲaato. Wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ka tambi moo ɲaato saloo la, n si wo faham. Bari niŋ moo fanaŋ jamfata, wo le fisiyaata. Bari moo fanaŋ si a kata niŋ i be saloo la, i ye sali sutura la, wo le mu feŋo meŋ cikata domandiŋ, piila loŋ baŋ, siiraŋ loŋ baŋ, meŋ ye a loŋ ko a cikata domandiŋ, a ɲanta ke la wo le fanaŋ ti. Kaatu Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a naata a ma hadiisoo to le ka a je ko niŋ a tara ko a be saloo la, a ka feŋo meŋ, a la sutura ka ke le ko feŋo meŋ ye a loŋ ko a wulu, komi bulukondiŋo, bee bulukondiŋo saba teŋ, walla janfoo ɲiŋ. Wo ka feŋo meŋ ye a loŋ ko sutura ɲiŋ, a ka tara jee. Naam. I ye a je ko niŋ moo ye wo soto, koolaa niŋ moo tambita i maariyo ɲiŋ ɲaato, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko kasi baa a fanaŋ ma. Wo koolaa fanaŋ, niŋ a tara moo be saloo la, wo fanaŋ moo be sinoo la, moo si sali noo le, moo be laariŋ a be sinooriŋ, komi a naata Ayisa ma ɲaameŋ ka a je ko a ka tara laariŋ ne, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ka tara sali kaŋ a ma. Wo maŋ ke feŋo ti meŋ ye a loŋ ko mu tamboo ti. Tamboo mu meŋ ti, wo le moo meŋ ye a loŋ ko a maariyo a be cross kaŋ. Aduŋ lonnaalu ko fanaŋ niŋ a tara i tambita moo ɲaato, komi a la sujudi dinkiraa niŋ a siŋo teema. Saayiŋ i buka muru i ye a fo i be a dedaa la, i ka a je moo doolu fanaŋ ka wo ke le. Saayiŋ niŋ i ye wo ke, i ye tambi fula le ke. I ye a lafaa le, aduŋ i maŋ ɲaŋ na wo siifaa fanaŋ ke la. Naam. Aduŋ hadiisoo fanaŋ naata ka a je ko niŋ a tara ko moo be tambi kaŋ moo ɲaato, i la dulaa ɲiŋ to, i maariyo si a puus, walla i ye i buloo taa, i ye a londi. Wo fanaŋ i si a ke keeɲaa la meŋ ye a loŋ ko a maariyo ɲiŋ, komi a te ke la fitinoo ti daal, kaatu lonnaalu ye hadiisoo meŋ ka a fo qatiluhu, i ka meŋ taa la ko a maŋ ke i be jooraŋ taa la, i ye a lipa. Bari komi i maariyo si a taa le, i ye a puus, puru kamma a maariyo ɲiŋ kana tambi i maariyo ɲiŋ a ɲaato. Yoo, wo mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko, naam, wo mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, n si wo taa ŋa wo faham jee baake. Yoo, sutura ɲiŋ fanaŋ, komi lonnaalu ye a fo ɲaameŋ, i ko niŋ a tara moo salita a maŋ sutura soto, ɲiŋ Malikunankoolu le ɲiŋ buuɲoo to, ka a je ko, qad ya'thamani, a si ke noo ite meŋ salita, i maŋ sali sutura la, i si junuboo soto, meŋ tambita i ɲaato, wo fanaŋ si a soto. Walla ite sallaa si junuboo soto, meŋ tambita wo maŋ a soto, walla meŋ tambita a ye junuboo soto, ite sallaa a maŋ a soto. Yoo, ɲiŋ alihaaloo, waati jumaa la ali bee be junuboo soto la? Wo le mu ko, i salita dulaa to meŋ ye a loŋ ko moolu la siloo le kamma, komi i ye sali moo la bundaa to tak. Wo fanaŋ ye a loŋ ite be saloo la jee, a fanaŋ tambita i ɲaato. Saayiŋ, atelu ye kuu le ke. Waati jumaa le tambilaa be junuboo soto la, wo le niŋ waatoo meŋ na ko ite ye sutura ke jee le. Bari ate tambilaa naata, a dunta i niŋ i la sutura teema, i maŋ kuu naa, saayiŋ ate le ye junuboo soto, ite maŋ a soto. Yoo, waati meŋ ite salilaa fanaŋ be junuboo soto la, wo le waati meŋ na ite salilaa faŋo naata sali moolu la siloo kaŋ, ate tambita a maŋ a loŋ. Komi moo la bundaa kuŋo tak, i ye sali jee a maŋ a kalamuta. Saayiŋ waatoo ɲiŋ, ite le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a ke. Yoo, niŋ i ye sutura fanaŋ ke a maarii wo tambita a maŋ a kalamuta. So waatoo kasi maŋ tara ali bee ma kaatuŋ ali maŋ tara a kalama waatoo ɲiŋ kono. Yoo, ɲiŋ mu sutura la kiitiyolu ti. Yoo, niŋ a tara ko moo la sujudi dinkiraa niŋ a siŋo teema, feŋolu mennu tambita jee, mennu ka saloo tiɲaa, a naata hadiisoo to ka a je ko musoo meŋ ye a loŋ ko a balukuyaata, aniŋ faloo, aniŋ alkalbu, aniŋ wuloo fanaŋ. Wolu le naata jee. Taban, lonnaa doolu ye ɲoo waali ɲiŋ to. Bari i ye a je ko meŋ sahiyaata, wo le ɲinnu ka saloo kuntu le. Niŋ feŋ doolu tambita meŋ maŋ ke ɲiŋ ti, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka moo la baraajoo ɲiŋ taa, a ka a talaa le. Woto ka kumoo sutiyandi, ŋa meŋ fo kunuŋ, wo lemu ko niŋ a tara ko moo ka sujudi dinkiraa meŋ to, wo niŋ a siŋo teema, niŋ moo tambita wo to, wo mu kasi le ti. Bari niŋ a tambita wo ye ɲaato, komi mitari 1 niŋ talaŋ teemoo maafaŋ la, walla ɲaato domandiŋ, wo maŋ ke kasi ti jee. So niŋ ite be sali kaŋ jaŋ, moo ye tambi 3 mita maafaŋ la, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si a je ko a tambita i ɲaato. Yoo, ɲiŋ bee be dendiŋ moolu la meŋ ye a loŋ ko ite dammaŋ ne be saloo la, walla ite lemu alimaamoo ti. Bari niŋ a tara ite be sali kaŋ jamaa le kono, wo waatoo alimaamoo la sutura ye ite wasa. Kaatu Ibn Abbas radiyallahu anhu a naata a maa ko, kiilaaɲolu ka tara saloo la le. Moo doo le be silariŋ faloo kaŋ. Duŋ ŋa a tambindi ko faloo ka saloo kuntu le. Bari a ka tambi layinoolu teema. So a la wo tamboo layinoolu teema, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye saloo tiɲaa. Woto wo kamma la ko niŋ a tara alimaamoo be saloo la, i ka moo doolu fanaŋ je, niŋ moo naata misiroo kono, a ko a be tambi la, a ye a muta. Bari niŋ i be sali kaŋ alimaamoo kooma, a la sutura ye ite wasa le, wo naata hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko a sahiyaata. Bari niŋ a ko salaamu aleykum, saayiŋ bituŋ i ɲanta i faŋ soŋ sutura ɲiniŋ na le, walla i ye a kata moo kana tambi i niŋ sujudi dinkiraa ɲiŋ a teema. Bari niŋ ali be sali la alimaamoo kooma, waatoo kono, alimaamoo la sutura ɲiŋ, wo ye maariyo ɲiŋ, a ye i wasa le. Ɲiŋ ne mu domandiŋ ti, inshallah, meŋ ye a loŋ ko n lafita ka a koyindi baadiŋolu ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.